Punta tayo sa CapCut. New project. Custom video. Yan guys. Yan. Yan. Click na natin. Split. Sa unahan. Delete. Yan lang guys. Ganyan. Click na natin. Split. Kuha tayo ng background. Kahit konti lang guys. Ayan. Walang tao. Click natin yan. Split. Itong gitna. Delete. Yan guys. May background siya. Medyo mahaba. Kung natin, palitin natin. Yan guys. Add natin yung isang video. Ito guys. Nasa bahay na siya. Yan guys. Pag nasa taas na yung kamay. Yan guys. Pag nasa taas ng kamay. Click na natin. Split na natin. Ito. Delete. Yan guys. Click na natin. Split. Delete na natin. Yan lang guys. Ganyan lang siya. Ito. Click natin yan. Hanapin natin itong blur. Yan. Mabili kayo yan guys. Huwag lang yung pro dahil may bayad yan. Tingin tayo na may pro. Yung walang pro. Ayan. Pinili natin yung square flow. Check natin. Ayan, bigla na wala. Tapos ito. Click natin yan. Same process lang. Blurred. Square. Ito na. Blurred higher. Ibigyan natin. Oh. Simple lang. Itong one guys. CapCut. Delete natin yan. Yan. Maglagay tayo ng sounds effect. Click natin itong add audio nya. Tapos sounds effects. Search natin yung teleport. Ito guys, add natin to. Palitin natin guys. Yan. Ito, click natin yan. Duplicate natin. Ayan.
simple guys. Back na natin yung aspect ratio nya guys, huwag kakalimutan 9:16. Check natin, export na natin, save device.